kä kɔn. Ɛ saa 8 ɛ cäŋ kä 1 kä pay 7. Ɛ run waŋ kɛ saa 8 ɛ cäŋ kä 1 kä pay 7. Happy new month. Cɛ jiö pay 7. Dɔŋ bɛ la gɔaa kɛ kɔn, dɔŋ cɛ bi la ciek kɛ päth tiɛ kɔn ti ci wä. Kɛ dɔŋ bɛ la ciek, dɔŋ cɛ bi la ciek pay yɛ ci wä. Ti ci ŋuan ɛ cuɛt cuɛt nɛ kɛ. Ko pay yɛ dan ni ci wä. Ci ŋuan ɛ cuɛt cuɛt nɛ kɛ. Ci ŋuan ɛ ti kɔn ti bɛy kɛ nuɔrɛ thin kɔn ɛ pay yɛ la bä pay yɔ kɛ lɛr kɛ. Kɛ dɔŋ pay ɛmɛ bɛ la pay mi gɔaa. Mi ci bi lɛ ciɛ kɛ pay yɛ ci wä. Wä ni ra la mɛ wä mi gɔaa mi pay ɛ ben mɔɛ ŋä kɛ tham mi pay ɛ ben. La guiy jɛ dar kɛ gɔɔy dan bi ruɔn la bä bɛ ciɛ bä dap nɛ gɔɔ kä bä dap nɛ ran. Kä kɔn la bä pay yɔ. La cɛ rɛ mi derɛ gɔaa pay yɔ kɛ ji̱. And then bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ cieŋ bi pay rɔ nyɔk kɛ ben. Bɛ ciɛ derɛ gɔaa kɛ ji̱, and then bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ cieŋ. Bi pay la bä, bɛ ciɛ derɛ gɔaa kɛ ji̱, bi pay rɔ nyɔk kɛ cieŋ. So a jɛn ta̱a̱ den tëk. Tëk la bä pay yɔ, bi pay yɔ ben, bi pay yɔ ben, bi guic, bi pay yɔ ben, bi guic. So pay mɛ nhɔk kudɛ, kɛ dɔŋ bɛ pay bä kɛl leny kɛ gɔy. Mɛ nhɔk kudɛ, ɛn pay mɛ, a yɛn kɛ thi̱n ni bia pal thi̱n, kɛ yɛn i̱ diaal bia pal thi̱n ɛn pay mɛ, diɛw jɛ ci dhɔn ni nan diɔk, ba use malä, ba use malä kɛ Saturday, kɛ jɛn pay 8, kɛ jɛn pay 7 kɛ Saturday, cäŋ 4, cäŋ 3 kɛnɛ cäŋ 4 diɛw jɛ use malä, bikɛ tekɛ kɛ mani cäŋ 5 diɛ bi te conference kä Minnesota. Yɛn ni diaal kɔn ni ti kɔn nhɔa youth malä, kɛ nhɔa youth malä, wä youth malä, dundun. I believe youth malä bikɛ tekɛ pal kä Minnesota kɛ pay 7 kɛ cäŋ kä 4. Kɛ jɛn Saturday bee, kɛnɛ Friday kɛ Sunday. Ku rɔɔdu rialikä, bi rɔ moc kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä ni̱n ku, kɛ Kuoth la moc kɛ jɛ kɛ ni̱n. Bi ni̱n da̱ŋ rɛw bikɛ lɛ ka̱n, bikɛ lɛ ka̱m Kuoth. Ëë cak naath ɛn wun nɛ Kuoth, ca pay 7 cop. Ɛn pay 7 mɛ, mɛ ya tuɔɔk youth malä mɛ. Dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ ciɛ päth tiɔɔkiɛn kɔ la nyieny naath thi̱n ciaŋ ti la wɛɛn naath thi̱n kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ la pay mi gɔaa. Mɛ ca tuɔɔk ɛ youth nuɔrä, a kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ gɔaa bi pal naath. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ. Youth malä bikɛ tekɛ kɛ pal mi di̱i̱t, kɛ jɛn Saturday ɛmɛ bi bɛnɛ. Kä jɛn tuk path, kä jɛn tuk jukä kä path, cɛrɛ kɛ mɛ ca tuɔɔk ɛn walɛ mɛ. Bɛ tuɔɔk pay ɛmɛ, kɛ the same, ti la kun yɛn ni ciaŋ, ko dhɔran kä South Sudan, kɛnɛ rol gui̱nä, ŋot ɛn ciɛŋdiɛn, biɛ lar kɔn. Kɔn gua̱th kɔn in ta̱nɛ thi̱n ti tɔ cieŋ kɔn, biɛ lar kɔn banɛ kɛ cieŋ agɔaa. Ciɛ bi lar gua̱n tɛ̈r, ɛn wun ɛnɛ yɛn, ɛ bia cieŋ agɔaa. Biɛ lar kɔn. Biɛ lar kɔn, ɛn wun ɛnɛ kɔn, a banɛ cieŋ agɔaa. Tëkdan cɛ bi te ran, cɛ bi te gua̱n tɛ̈r. Ɛ kɛ wä bi gua̱n tɛ̈r a lar. Ɛn wä nuɔrä bia gɔw. Kɛnɛ wä nuɔrä nyin kun ba ŋa̱r ŋa̱r. Biɛ la lar kɔn wä nyin kɔn bi kɔn ŋa̱r ŋa̱r kɔn. Kä bikɛ tɛth nɛ kɔn. Yɛ wä jɛ ji̱ kua ben. Kɛn generation ɛmɛ. Biɛ lar kɛn generation. Ciɛ bi lar adädiɛn. Mɛ bi kɔn jakä wä nyin kɔn bikɛ jiɛ. Banɛ wä kɛ news, yɛ ner yɛn i̱ diaal kä Australia, ti te jɛnɛ, cɛ ner ner kɔn te kä Europe, ti te jɛnɛ, cɛ ner ner kɔn te kä America, ti kɔn i̱ ci wä länɛ, kä ti kɔn ti ci ben jɔw länɛ kɛ mal, kä cɛ ner yɛn i̱ ti kɔn ti cia tɔ̱ɔ̱c in walɛ mɛ, bɛ go̱ta ni ti tɔ̱ɔ̱c in walɛ mɛ, bi Kuoth kɛ jakä wä, bɛ kɛ kueŋ cueydɛ. Kä cɛ ner yɛn dhɔr kä Libya, yɛn ŋuani diaal kä Libya, mani nyɛrä, mani nyɛrä cɛ ner kä Libya. Koni ci la cual yɛ dhɔr cual yɛn ŋuani ko diɛ wä jɛ. Thilɛ ram mi tekɛ 50 kɛ tekɛ 60 mi ci wä Libya. Koni jal dathi ni nan. Mi cɛ tekɛ 60 kɛ ti kɛ 50. Diɛ wä jɛ, cäŋ ca kä bɛr nunä walä ŋu. Ɛ cɛ wä dee kamä Libya. Koni jal nan. Cɛ jal mi dee luäŋ a garä ti kɔn tekɛ 50 na kɛnɛ 60 na. Mal mi dee lɔŋ kuäär den kɛy, mal mi gɔaa lɔŋ, Gat kɛ imal mi di lɔŋ. Ci miɛr lɔŋ. Simon Deng kɛ imal mi di mal mi gɔaa lɔŋ. Ram mi tekɛ 15 kɛnɛ 16 diɛw jɛ ɛn duɔp Libya. Darɛ nan kɛ jɛ lɔŋ dee lɛ ŋuan ɛmɛ wɛ kɛ tayar ma jɛn wä ni jɛn yiër mi cɛ ŋuɔn ɛ wɛ yiër. Dee dɔŋ dee lɛ wä ni jɛn kɛ tayar. Bɛ njɛ la cɔl yɛ ŋuanɛ kɛ bɛ lɛ cɔl nyɛrɛ ti tɔ ŋuanɛ kɛ yɛn dhɔl ɛ wä puɔ̱nykun ŋudɛ luɔŋ raan. Rɛw dee raan tekɛ rɛw mɛ te raan kɛ 4 hour, 5 hour jɛ math kɛ piu, kɛ 10 hour jɛ math kɛ piu. Cu pen kɔn mi ciet ni yɛ tim ɛn 3 hour. Mɔyɛ ŋa kɛ tham kä mɔyɛ ŋa star. Mi ni yɛ tim ɛn 3 hour la bi wä kiri math kɛ piu diɛ wä jɛ. Dee ti tɔt di kɛ tiɛth ku bay di rɛ wä lɛ nyɔ yor kɔɔr ko da nɛy da. Da nɛy tekɛ wä ni nɛ ɛ tɛkɛ ti tɔt ti ba ŋun ti ba lɛ nyɔk kɛ yor kɔɔr. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ. Mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ kaŋ thi yaŋ ma ka thi yaŋ mal ni diɛw jɛ mi ci te wi̱c. Diɛw jɛ kä ci wä jal kä mi kir wä jal diɛw jɛ tin rɛy Nebraska kä mi rɛy Nebraska kä ji̱n rɛy ɣɔaa weth mɛ te na dial thin el mim ti kɔ kɛl ni ani ji̱ a ci lɔc te lɔŋ ko ci nɛn ka thi yaŋ. Ci General Kuɔr mi lɔc jɛ tɛth mi ti rɛy dhɔra wun a bi Kuoth ci puth kä mi ci ka̱a̱c raar ci lɛ wä jal bä kon ta kuarä. La yuth raar wä dɔk kɛ kuɔr tɛ kua bä lɔ yuth bä lɔ wä luny jɔw. Mɛ tɛ kua ti rɛ yuɔth thin bä bi Kuoth ji̱ puth ɛn gua mɔ ci rɔɔdu yuɔth thin ɔ kä bi Kuoth ɛ jakä ɣöö bɛ lanɛ mal ɛn gua ɛ ci rɔɔdu yuɔth thin ɔ. Yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ni rɛl kä mal yɛn diaal cɛ rɛ mi cɛ to kä Uganda share video dan. Kä Kenya share video dan. Tɛ nyɛrɛ ti gɔw la share kɛ video dä kɛ. Tɛ kɛ mani gɔw la share kɛ video dä kɛ. Tɛ kɛ wun ti gɔw ti la share kɛ video kɛ. Kɛ tɛ kɛ dit ti gɔw ti la share kɛ video kɛ dit man kɛnɛ dit wunä. Video dä bɛ wä kɛ yɛn diaal ruacɛ bä kuɛn walɛ mɛ kɛ news kɛ bä kɛ kuɛn. Taban ŋän ca warɛga IO cɛ jɛ. Warɛga ca gɔrɛ IO bɛ tuukɛ IO, warɛga ca gɔrɛ IO ci nɛ nɛn kɔn nuɔrɛ, especially kɔn ga nuɔrɛ cɛ kɛ dɛn tɔaŋ. Ci nɛ nɛn mal mi di lɔŋ kaŋ thi ya mal da lɔŋ kuɔr ci nɛ nɛn ɛn warɛga. Kɔn nuɔrɛ kɔn White Army cakɔ warɛga nɛn manɛ White Army. Manɛ kɔnɛ White Army cakɔ warɛga nɛn. Bä kulɛ ruac thi̱n ɛ gɔaa bia ji̱ dhun pal piny in ji̱ Jubɛ liɛŋ ɛ jɛ ɛ gɔaa ni kɔn yɛn ɛ pɛl yɛn kä Jubɛ yɛn ɛ yɛn thiath thi̱n. Palɛ ji̱ dhun piny. Yɛn nɛy ti kɔn in tiaak gua̱th ni diaal ti ŋäc ti te raan kɛ party de go̱lä bä kä go̱o̱ri nuɔ̱ɔ̱rä päli ji̱ dhun piny. Ɛn kɛl ɛmɛ bä la̱r ɛ bɛ la̱r ɛ mäth kä bɛ nyɔk kɛ lat kä bɛ lat ni ciaŋ bɛ jɛ wä ji̱ dhun ɛ gɔaa liɛŋ ɛ jɛ. Yɛn da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mä go̱o̱rɛ ɣöö ciaŋdun kä South Sudan bɛ gɔaa. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r, IO organization mä manɛ South Sudan diaal. A jɛ liɛŋ gɔaa. IO ɛ organization mä manɛ South Sudan diaal. Ɛ kuɔrɛ tani pany ram mi kucɛ li̱th. Ɛ wuri cɔal ɛ wä yɛt Nathani cɛ kɔn in cɛ kɔn ben kä kɔk America mɛ wänɛ. Mä go̱o̱rɛ ɣöö ciaŋdun bɛ gɔaa kä go̱o̱rɛ ɣöö South Sudan bɛ gɔaa. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rɛ nation. Nyɔɔkɛ liɛŋ a gɔaa mi ti kä Jubɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti cieŋ kɛ ciaŋdiɛn tekɛ culture yɛn, tekɛ kɛ ruläkiɛn ni mëë cakɛ ɣɔɔ Kuoth. IO bɛ lɛr gat nuɔ̱ɔ̱rä, yes. IO lɛr gat nuɔ̱ɔ̱rä. IO gat nuɔ̱ɔ̱rä ni tuuc ɛ bɛ lɛr. Ɣöö bɛ SPLM bɛ ga. Ɛn ɣöö bɛ SPLM bɛ ga. Lɛr ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa bɛ nyɔnɛ kɛ kuën yɛ bɛ wä lɔcdun. SPLA ɣöö ba ga nɛ kɛ 1991 kɛ 1990. Ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ni ga jɛ mëë lat wun ni ɛ yɛn ja̱a̱ŋ cia na dee ya ɛ organization mi cɔal ɛ SPLM. Cɛ na dee ya. SPLM mi go̱o̱rä ni mun South Sudan mi go̱o̱rä ni mun wɛ. Ɛ jɛ latdɛ kä mi cɛ go̱o̱rä mun bakɔ jiɛn thi̱n kɔn gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bä jiɛn thi̱n ŋän gat Macar. Cu tɛ̈dɛ nyɔk kɛ lat cuɔ nyɔk latdɛ wurin cɔal lɛ Makol wä SPLA ya na kɔn tɛ̈t bä ŋän wutɛ rɛmɛ cɛ bi te thi̱n. Cuɔ nyɔk kɛ ga̱a̱k kɛn ja̱a̱ŋ bä ɛ wurin cɔal ɛ Karbino Kuany Nyin Bol. Cuɛ wee nɛnɛ SPLA mɛ cä tuɔɔk ŋänɛ mi tuɔɔk nuɔ̱k cä nyɛn SPLA lɛ nɛ kɔnɛ nyuɔn bany. SPLA ca bä nööŋ a jam buɔɔr a wee ɛ SPLA mɛ jiɛ cä nyɛn SPLA ɛ ŋäcnɛ yɛ. Cu Karbino kuany in cuɛ ka̱c raar. Cuɔ bɛ nyɔk kɛ nyɔw cuɔ wurin cɔal ɛ Arab Thɔn nɛ kɛ Bor. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ wee nɛnɛ cä nyɛn SPLA ɛ dan mëë kac kɛ nɛy raar. Gäräŋ ɛ ti lät ti cieŋ kɛn kɔn ba kɔn naŋ nhiam. Kɔn go̱o̱r kɔn ɛ mun Junub. Cuɔ nyɔk ɛ gaak kɛn cuɛ kac raar. Mëë kac kɛ raar dit kac raar kɛ 91. Ci kac ni gaat Nuɔr raar, kac ni gaat Junubin ti ca mi lɛr kɛ SPLM ca lo̱o̱kɛn. The same thing mëë cɛ rɔ bɛ nyɔk ɛ tuɔɔk. Kɛ 2012. Bɛ kulɛ pɛn thi̱n, cuɛ kulɛ wä kä 2013 wɛ kä 14. Cuɔ ga, ɛ ga Nuɔrä. Cuɔ ga wun Nuɔrä mëë kɔ jɛ ga mi dan SPLA tëë kɔn. Ŋut in ni lɛ dee diɛn kiri kä päl. Kɔn tëë ŋuɔl lä diɛn karɛ kä päl kä canɛ tëë dhɔrɛ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ bä la kuɔr. Cuɔ Nuɔrä yuɔkɛ nä. Kɛ 91 mëë ca ga bä. Ɛ ɣöö ca ga ga Nuɔrä kä ŋuan ga Nuɔrä tëë ca ga. Cuɔ Nuɔrä cuɔkɛ nä. Kɛ SPLA. Cuɛ Nuɔrä yuekɛ nä thar Jubɛ. Mëë ya ga kɛ 91. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔli kɔn kuran history ra bä ran käp ni wee a wee wala yɛ. Ɛ South Sudan, ɛ ɣakɛ na, ɛ South Sudan, ɛ dunda, ɛ South Sudan, la par a lɔr cia history cia ɛ ŋäc. Mëë ca gaat Nuɔrä ca wen nɛ mä go̱o̱ri ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱ tuɔ̱k ɛ gaat ni kɛ 83. Mëë ca gaat gaat kɛ 83. Ca jiö ɛ wur yal ɛ Luaŋä. Mëë ca gaat gaat kɛ 83. Ca gaat wur yal Gai Tut. Kɛnɛ Cuɔ Dɛŋ. Yɛ gaat dara yɛ kɛnɛ kɛ gaat Nuɔr ŋak kɛ jɛ. Jɛn jaŋ. Mëë ya bɛ nyɔc gaat. Ɛ garä. Cuɛ kɛ naan a Karbino nɛ na nyuɔn bac nɛ cuɛ kɛ nɛ kɛ dial a garä. Nɛ kɛ nɛ jɛn thäl fa na nɛnɛ. Mi naan te wi̱i̱ kuap ri pany yɛn nɛ na. Kɛ gak kɛ jɛ. Kɛ kɛ nɛ duŋ jaat nɛ ca dɛ gak. Mi a bɛ nyɔk gak ba Gat Macar. Te Gat Macar nɛ gak kɛ dɛ. Jɛ nɛ cuɛ nɛ na kɛ 2013. Kuël a liŋ ji̱n a gɔaa ji̱ ram ti kä Jubɛ. Liŋɛ jɛ wä lɔcdun lat ɛmɛ. Ji̱ ram ti kä Jubɛ. Liŋɛ jɛ wä lɔcdu. Kɔn Nuɔr la duan kɛ ŋɔa. Kɔn Nuɔr la duan kɔ mɛ ca kɛl ni la gui̱ny ni ji̱ cɛ rɛ mi ci nɛy nɛn. Bakɔ mɛc kɛlɛ bakɔ duan, bakɔ duan mi ca kulɛ ŋɛɛny. A yara ɣä gumbulɛ mi ca nyɔk rulɛ kɛ gumbulɛ mi ya mar ca nyɔk rulɛ. Kɔn mɛ kɔ ŋɛɛny kɔn Nuɔrä. A yar kɔ kɛ gumbulɛ yakɛ nyɔk rulä. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn wä tiakä Jubɛ. Amäni yɛ kɔn kuɔn ɔ yɛn thiathin yɛn a lo̱k ar kɔn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn a nyan a yaŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn na ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ni yɛn ɛ kɔn na tuka liɛŋɛ ŋä gɔaa mɛ lɛr yɛ mɛ. Yɛn mi cia guic yɛn wun ɛ nɛ yɛn ɛ Nuɔɔr ɛ dɔŋ ɛ cɛ la ŋɛɛny ɛ Nuɔɔr ŋɛɛny la dulɛ ni ŋɔa. Wun Nuɔɔr ɛ la dulɛ ni ŋɔa. Wun Nuɔɔr la dulɛ ni ŋɔa. Yɛn ɛ bia ŋa̱cnɛ ɣöö kɔn ni ci ni dulɛ ŋɔa dul ni ni ŋɔa. Cakɛ dulɛ ŋɔa ni kɛ 70 ni ka bɛ lɛ liɛɛr. Cakɛ bɛ nyɔɔk duɔl kɛ 80 kä Garaŋ. Cakɛ bɛ nyɔɔk duɔl kɛ kɔ dul ni kɛ na math. Fɛn tɛt i̱ ci bɛ ni gua̱a̱k kä bakɛ ka̱m raar bakɛ la naath ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi cia ku wee canɛ tɛth dhɔr. Kua wä kä puɔ̱ny inan wa thi̱n kä news. Kɛ nian yɛ wuɔr yɛn, wuɔr yɛn ca wee canɛ tɛth dhɔr, canɛ tɛth dhɔr. Bi na wä intigabat, bi na wä intigabat. SPLA mi cia guic. Ai wä warɛga nan cɛ gɔr. Cɛ lar ni wunɛ ni nyin kɛ ti go̱o̱rɛ, nyin kɛ ti go̱o̱rɛ lap jɛn. Ti go̱o̱rɛ ni wä bi wä tekɛ mal kä South Sudan kä bɛ wä kɛ intigabat. SPLM ai wä cɛ warɛgadɛ cɛ gɔ̱a̱r raar cɛ lar nɛnɛ. Mi go̱o̱rɛ wä banɛ tekɛ mal kä South Sudan lan ni ji̱n ai wä kanɛ ben kä nyir kɔn wayamɛ. Liɛŋa pal rɔ piny. Pal rɔ piny in ji̱ Jubɛ gɔaa liɛŋa jɛ gɔaa jɛ wä lɔcdun. Nɛnɛ cɛ jiök. Kä ci rɛy, kä ci ruacdɛ te nɛnɛ ruac mɛ. Ɛ wänɛ lɔcdun ɛ gɔaa mäni yɛn kɔn kuɔn yɛn kuan Nuɔrɛ jɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa yɛn a. SPLM ai wä cɛ lar nɛnɛ. Ɛ agenda dɛ min jol mɛ ba wurin cɔal ɛ Gat Macar la gua̱ndi̱t ni Gat Macar kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ cakɛ yɛn kɛ Doctor, Doctor ɛ Macar Balony. Ɛ first agenda dɛ banɛ kulɛ wä malä. Bia Doctor bia yɛ lony banɛ kulɛ wä malä ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min dee didiɛn banɛ loc kä nɛnɛ ba dee ba mat. Diɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ kakɛ gɔ̱rä gɔaa lakin ca kuɛn. Diɔ̱ɔ̱kiɛn cɛ lar nɛnɛ yɛn. Mä go̱o̱rä banɛ wä malä bi na luc malä mi wal kä ba dee ba mar kɛɛl. Cɛ lar mä go̱o̱rä banɛ wä malä bi ɣɔɔ tekɛ constitution ba constitution ba gɔr. Mä bi na wä malä ba rɔ bi ji̱th tëë kɔn nɛ ca juuc gua̱th nɛ kiɛn diaal tëë ca juuc gua̱th nɛ kiɛn. Bia kɛ nyɔk ɛ luuc jɔw rɔ bi ji̱th diaal kɔn te rol buny ni dɛk ɛ kiɛn nyɛ bi na kulɛ wä kɛ intikabat bia rɔ bi ji̱th bia kɛ luɔc jɔw. Rɔ bi ji̱th diaal bia kɛ luɔc jɔw ni ti kɔn ya rɔ bar ti ya rɔ bar a kɛn diaal bia kɛ nyɔk luuc cäŋ. Ɛ kɛn ni nɔ. Ɛ kɛn ni nɛ yɛn ni diaal kɔn ti cia juɔc kä raar bia kɛ nyɔk luuc ni cäŋ ɛ ba kɛ nɛn. Ɛ kɛn ni nɛ yi a i̱ ɣöö kɛn ni nɛ mi cia go̱r ɛ ɣöö bi ɣɔɔ tekɛ intikabat. La bi wä bi na wä kuanyä kɔn diaal banɛ wä kuanyä banɛ wä kuanyä wä. Larɛ ganun. Ganun ma thuk duël diaal manɛ nuɔr ma mana diaal kä South Sudan. Larɛ dec. Larɛ ganun. Ruɔ̱nyɛ na ti kɔn ca yɛn. A kä dhiec nyin kiɛn kɛ bäkɛl ti kɔn ca larɛ kɛn ji̱ IO. A ji̱ IO ti ca larɛ kɛn kɛ dhiec. Ɛŋä kua ben kä yɛ jɛ kua kuën yɛ mi ruac kɛ ŋä. Ɛ ɣöö ti kɔn i̱ ca gɔ̱r ɛ ɣa̱c ɣöö kɔɔkɛ kɛ organization kuɔ matdɛ South Sudan i̱ diaal. Ɛŋä kua ben kä ji̱ as a raan White Army, as a kuäär, as a ram mi käp White Army. A ji̱ lar ɛ nyin kɔ ciakɛ bi liŋ ba kɛ gɔ̱r ŋot ɛ bi nɛy kɛ gɔ̱r, but ken ɛ ben ɛ gua̱diɛn. Gua̱diɛn mɔ a gɔ̱r cäŋ kɛl bakɛ nɛn, lakin bäkɛ la lär yɛn ɛ mäth bi kulɛ wä lɔcdun cärɛ kɛ Bible. Bible gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ kuɛn kɛ jɛ. Ti lar kɛ ɣa̱c ɣöö ti lar kɛ White Army ti bikɛ wä lɔcdun, bia kɛ lo̱o̱ bɛ ŋɔam bi cop lɔcdun. Bia kɛ lo̱o̱ bɛ ŋɔam bi wä lɔcdun. Mi lar kɛ kɔn nuɔrɛ, mi lar kɛ ko ɛ interest IO, ɛ interest South Sudan diaal, interest da kɔn nuɔrɛ. Ni ciaŋ lar kuɛy kɔ cɛrɛ mi thikɔ interest ta̱a̱ kɛ interest kɔn nuɔrɛ. La jiök ɛ yia ithɛ kɔ kui̱ ruac nuɔrɛ interest first. Ciɛ la liɛŋɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ mani yɛn tha̱a̱ŋ nuɔrɛ ti kɔn ti nuanɛ miɛth ti cam ji̱ ciɛ liɛŋɛ lar kɛ woŋ. What is the Nuer interest first? At this time, nɛ wal mi thikɔ Nuer interest first, ta̱a̱ di pay bakɔ tekɛ Nuer interest first. Nyɔa jɛ liɛŋɛ gɔaa. Nɛ wal mi tha̱a̱ takɔ kɛ South Sudan, ko mëë tuɔnɛ jɛ ɛn South Sudan. Tɛnɛ kɔn mëë tuɔɔnɛ jɛ banɛ nyieny kä SPLA, tɛnɛ kɔn kɛ mi ca lɛ South Sudan interest. Nuɔr kɛ lat ni South Sudan interest, ca lat ni interest dɛ. La lat ni ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ba jiɛ gat Jinub diaal. La ni ɣöö gat Jinub diaal yakɛ kɛ mänɛ ŋän. Mun Jinub ba kam raar mëë danɛ interest nuɔrä tëë wal. Interest nuɔrä tëë wal ɛ ka mun ɛ kam raar lar kɛ jɛ mun nuɔrä ba kam raar, mun ɛmɛ ba kam raar. Mun South Sudan ba kam raar. Ɛ kɛn ka nuɔrä. Mun South Sudan a jɛn interest nuɔrä mëë la la bɛ number one interest kä nuɔrä kɛɛliw. Mëë la la bɛ nuɔrä interest kɛɛliw. Mëë la la bɛ nuɔrä interest kɛɛliw. Wä mun South Sudan ba kam raar. Mun South Sudan ba kam raar ɛ first interest nuɔrä. Nɛ mëë nɛ kɛ 1950, nɛ kɛ 60, nɛ kɛ juɔc liŋ liŋ wä mun nuɔrä bɛ la free. A jɛn interest nuɔrä mëë jol mëë la te nhiam nuɔrä diaal. Ɛn wä nɛnɛ ɛn South Sudan puɔ̱nydɛ bɛ la free kä nuɔr bɛ la free kä ɛn ŋa̱a̱n Junub diaal bikɛ la free nä. Ɛ first interest nuɔrä mëë tekɛ nɛy. Ɛn ɣöö gaat Junub diaal bikɛ la free nä. Mɔ canɛ first interest ku bɛ jiɛ ci gaat Junub ku la free nä mɔ. Mi canɛ first interest canɛ jɛ jiɛ ci gaat Junub cikɛ la free nä. What is Nuer interest ɛn täädi? Tëë kɔn ɛ kɔn a lar yiɛ tɔr gilɛ. Tɔr gilɛ mëëdan mëë bi yiëëdɛ kulɛ jiɛn cɛ jiöödi ka Nasir. A kɛl mi wiaa nyɔk kɛ go̱o̱r wiaa nyɔk a jɛ guɛy bia wä go̱o̱r bia wä jɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Liɛn jɛ gɔaa yɛn siasin Jubɛ. Nɛnɛ thilɛ dɛ thiathɛ kɛ ruac ti kɛ ruac ni kɛ ko̱k ti thuɔɔk ti run kɛnɛ muɔlɛ bia jɛ. South Sudan cɛ bi te mal. Makarɛ mi lanɛ makarɛ liŋ. Ba yɛ pen niɛn, ba yɛ pen niɛn kä ba yɛ pen ciaŋ. Kä ba kɔ pen ni intigabat makarɛ tin kɔn go̱o̱nɛ kɛ makarɛ kɛ lɛt. Tɛkɛ tin kunɛ kɛ demand kɔn nuɔrä. Cakɛ bi thulär yiëë ŋunɛ. Tɛ ti go̱o̱rnɛ kɛ kɔn nuɔrä bia kueŋ lät banɛ kulɛ wä malä. Kɛ banɛ kulɛ wä kuanyä. Yi ca mɛt ɛ siasin lol gar kuɔth cɛ Gaa-jaak diaal käp cia wä nɔnɔ Gaa-jaak. Ba yi mɛr ɛ ko̱o̱r a ji̱ pan ka kɛ nɛɛ kɛ mɛr kɛ ni yi. Ba yi mɛr ji̱n ja̱ŋ. Ba yi mɛr ɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ la ci kɔ puɔ̱t ca la män ku. Ciɛ bi ji̱ kɔn diaal ka kir kɔ puɔ̱t. Ɛ kɔn diaal ci kɔ puɔ̱t ca la yaku. Ca la kuany kir kɔ puɔ̱t. From 2013 ɛ nyieny kɔn ma cäŋ a walɛ mɛ. Kɛn surrender. Ka kɔ surrender kɔn nuɔrä kueŋni ɛ wi̱i̱du gɔaa. Kɔn White Army ka kɔ surrender. Kɔ nyin kɔ ti go̱o̱r ni kɔn nuɔr mi a duɔ lar. Nɛ bɛ tuɔɔ la tuɔɔ. Ca lar yɛ wuri ala wä kuny. Wä kuny cɛ jiɔ cäŋ ɛ dan nuɔrä mi dan. Mi a duɔr kuɔth thin ɛ kɛn nɛ ba la lar kɛ jɛ kɛn. Wä kuny cɛ lar yɛ jiɔ nuɔrä. Mi ca jiɔ nɛ ba kɔ la lar kɛ jɛ kɛn ca päl. Mi ca na mi a jɛ lap jiɔ kɔn ba kɔ cuɔŋ lap nuɔrä. Kɔŋ la nuɔrä bakɔ cuɔ̱ŋ kɔn South Sudan, la South Sudan. Kɔŋ la nuɔrä. Kɔŋ la nuɔrä ni kɛ independent bita Sudan ɛ wal ni kɛ 56 cikɛ wee kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ kɔn kä rɔɔda kɔn nuɔrä. Kɔŋ la nuɔrä. Ciɛ lat yɛn ja̱a̱ŋ. Kä ciɛ lat yuro ki la nuɔrä wee bi nɛ cuɔ̱ŋ. Jiɔkɛ jalap kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ cakɔ cia luk ti ciaŋ mi jiɛ jalap. Kä nyin ya bä jiɛn kɛ tu cinɛ bä kuɔth thin cɛ bä män 2011. Cakɔ bi lat nɛ yɛ mi lat kɛ guan dɔɔnä nɛnä. Cakɔ jiɛ. Mɛ bä lar ɛ ŋän dɛŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛ ɛn ba wä lar ji̱ ma gatdä. Mɛ bä lar ɛ ŋän dɛŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛ ɛn ba wä lar ji̱ ma gat gatdä. Mɛ ta̱nɛ ko̱o̱r. Cu bä ko̱o̱r mɛ bɛ thuɔ̱k kä dɛn tɔ̱a̱ŋ kä ram mɛ kir kɛ kui̱ŋ lä tin go̱o̱n ɛ ikɛ. Cuɔrɛ guic ni ɣöö yɛn nyi Jubɛ ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k ɛ nɛy ti kɔn ɛ nyiŋ kɛ yɛn ɛ pa̱ny ɛ bɛ thuɔ̱k ɛ garɛ ɛ ba wä thum ɛ bo̱o̱th dhɔl ko̱r nuɔɔrɛ ca thuk ɛ ram kɛl. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mɛ dɛr. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Kä liɛŋɛ gɔaa ji̱n ja̱ŋ, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱ŋ ɛ jɛ wä wi̱i̱dun. Ko̱r ɛmɛ bia guic yɛn than a thilɛ ŋu, thilɛ ŋu mɛ kɛ White Army mɛ ɛ bakɛ lɛl nɛn ɛ bakɛ köök ɛ bakɛ daak bakɛ cɔl ɛ tekɔ kɛ White Army bakɛ mec kɛ. Ciakɔ bi jɛ kɛ divide the rule kɔn White Army ko̱ ciakɔ bi mɛr ŋäc wä kɔn ŋa̱a̱n ciakɔ bi jɛ kɛ divide the rules. Yes, bia tha̱a̱ŋ a bia kɔ. But ciakɔ bi luäŋ kɛ divide the rules. Ciakɔ bi luäŋ kɛ wä bia kɔ divide kɔn White Army kɔ White Army nuɔɔr. Bia ram kɛl a luäŋ anɛ diɔ̱k nɛ ŋuan bɛ ŋuɔ̱r White Army tɛn icuŋä. Ɛmɛnɛ wee cia mi nan go̱o̱n ɛ cia lɛt. Kɔn ta̱a̱ kɛ interest jɛ lar yiëë gɔaa. Ma karɛ jɛ kueŋ lät. Cɛ bi gɔaa. A yɛ kuën ti kɔn ba yɛ pen in ti gabat. Yɛ kuën ti kɔn ba pen in ti gabat. Kanɛ wä kɛ interest ra kɔn White Army kɔn nuɔra. Kanɛ wä kɛ interest ra. Yɛ kuën ti kɔn ba pen in ti gabat yɛn ji̱ Jubɛ. Kuɔth numili nani cia naŋ. Bä kulɛ ben kɛ interest nuɔra tɔ liɛŋ interest nath. Liɛŋ kɛ interest ni nath ti kɔn in bec kä South Sudan ti ba na pen wä in ti gabat. Kualɛ in ti gabat lɔ tɔ in ti gabat, in ti gabat bi na wä thin. Further numili puɔ̱nydɛ numili mi nan ti ja̱a̱ŋ thin mi ca ma yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr dhɔr nan ciɛ dhɔr ja̱a̱ŋ buɔɔr numili tɛ ji̱ kɛ ti a juɔc raar. Ti a ci wä nɛ kɛm nɛnɛ. Go̱o̱r kɔn nɛy tɔ bikɛ luny ciëndiɛn. Bikɛ luɔk ɛ luny ji̱n Kiir cikɛ bi luɔ̱ŋ. Ŋot ɛ thil ɔ mal. South Sudan ŋot ɛ thil ɛ mal. Nɛy ti kɔn tekɛ kaya. Ci ji̱ kaya yikɛ juɔc raar, kaya kɛɛliw yɛ juɔc raar. Ŋotdɛ ɛ ji̱n ɛ go̱o̱ri mal. Mun tɛr. Mun tɛr kɛ Makal. Ci mac. Ŋot i̱ ji̱n wä na kɛ intikabat ka i̱ jɛ. Kä Waw. Ci mun ji̱ Waw ciɛ mac ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ji̱n wä na intikabat ŋot ɛ ka i̱ jɛ. Gua̱a̱th ŋuan ti kir kɛn thɔl kɛ mun ji̱ Jubɛ na ma yirɛ Jubɛ. Gua̱a̱th dan dhiec kir kɛn thɔl ci na dee jiɔ te intikabat ti wä na thin. Cu rɔ mɛt. Cu rɔ mɛt. Thilɛ intikabat ti wä na thin. Kuɔ̱ŋ gua̱a̱th dan dhiec ti kɛn diaal. Ŋot ɛ kɛ kɛn kac dɔɔr, ŋot ɛ kɛ kɛn yiëth ji̱. Ŋot ɛ gua̱a̱th dan dhiec ti ji̱n ja̱ŋ, ŋot ɛ kɛ kɛn yiëth kɛ ji̱. Ji̱ numili ŋot kɛ ka ko̱r ɛ tɛɛr ɛ kɛn. Kɛnɛ piny duɔl kɛ rɔ̱diɛn ka ko̱r kan tɛɛr ɛ kɛn. Mɛ ba tëër jam buɔɔr. Nɛy ti kɔn tekɛ Waw ŋot ɛ ka kɛ kɛn ŋɛɛny ka ko̱r Waw kan tɛɛr ɛ wä bia jiɛn kä Waw ŋot ɛ ka ni lat. Tɛ̈t ŋot kɛ ka rɔ̱n rial kä gɔaa wä ba ko̱r Makal ba tɛɛr ɛ kɛn. Ji̱ kuɛ Jubɛ kɛ rɛy Jubɛ ka rial kä wä ko̱r Jubɛ ba tɛɛr ɛ kɛn. Ɛn a raan tɛkɛ mɛc kɛlɛ kä South Sudan. So min bä la̱r ji̱ ji̱n kumɛ. Nɛy kɔn ca rɔ kumɛ yɛn ja̱a̱ŋ ci yɛn ɛ kumɛ. Ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. So bä jiɔni ji̱. Kɔn White Army. Kɔn nuɔrä. Mä kiri cuɔn mä kɛn ɛ cuɔn da kɛn ɛ jɛ. Nɛ nä wi̱i̱ nɛ kɛ 2013 mä ciɛ clear. Kiir tanɛ kɛ la̱t. Yin jaŋ tanɛ kɛ lat. Revenge bɛ ŋur banɛ live from revenge to revenge. Thil yio̱w ti go̱n ikɛ. Thilɛ kuäär mä go̱n ɛ kɔn White Army. A jɛ kuënɛ ji̱ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ kuäär mä go̱n ɛ kɛ ji̱ tɛkɛ kuäär ba go̱rä ba go̱rä kɔn wä kɔn kɔrɔ nɔw. Gan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dee go̱r derɛ go̱r ciɛrɛ mɛ go̱r yɛ ka South Sudan diaal. Gan nuɔ̱ɔ̱rä derɛ go̱r kuäär mɔ ciɛrɛ mɛ go̱r jɛ ka South Sudan ciɛrɛ mɔ tɛ thin kiɛrɔ. Dee kɔ mɔ ni support ɔ gan nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ mi lat ji̱ a iwä dee kɔ mɔ ni kɛ support ɔ lat jɛ kɛn gan nuɔ̱ɔ̱rä. But kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ŋu mɛ näk inɛ kɛ tu ŋu mɛ näk inɛ kɛ 83. Ji̱n jaŋ ŋu mɛ näk inɛ kɛ 83 mi näk ga jaakɛ jɛ. Ɛŋu nɛ ci ben ci nɛ bɛ nyɔk kɛ nyɛ näk kɛ 1991 tɛ kuar kɔ diaal ci thuk kɛ näk kɛ 1991 thar Jubɛ. Kä ci na nä gaat ti ŋuan ci kɛ näk kɛ mi na dak kɛ ji̱ kɛ 1991. Ci kakɔ nä di ci kɔ nä kɛ 1991 ci kɔ nä. Ci kɔ ben nä kɛ 2013. Ci kɔ ben nä kɛ 2013. Ci kɔ ben nyɔk näk. Ci na bɛ bo̱o̱ ciɛ bɛ waŋ rɛy nuɔrä. From 2013 till now ciɛ waŋ rɛy nuɔrä mɛ tanɛ ko̱rɛ. Te nɛy kɛ run da̱ŋ wäl kɛ run da̱ŋ wäl wi̱i̱ diɔ̱k ɛn te kɛ run da̱ŋ wäl wi̱i̱ ŋuan ɛn run da̱ŋ wäl wi̱i̱ diɔ̱k ɛn te mɛ te nɛy ko̱r kɛ ji̱. Run da̱ŋ wäl wi̱i̱ diɔ̱k. Takɔ ko̱r kɛ ji̱ ti näda. Mëë näk nɛy mɛ kɛ riɛk clear. Ma näk nɛy yɔ mɛ kɛ riɛk clear kɔn nuɔrä ma näk ni thuk duël kɛɛl mɛ kɛ riɛk clear ŋut ɛ ti riɛk. Ŋut ɛ ti mal mi wanɛ thin. Kɔn nuɔrä la nhɔk nɛy ni clarification. Nhɔk nɛy ni ɣöö raa lat ɛ thuɔ̱ɔ̱mɛ ben ji̱ jiɔam mi nak ni ji̱ jɛn bi mi nak kɛn ɛ gatdu kä nak kɛn ɛ muɔɔr kä nak kɛn ɛ dämuɔɔr bi jɛ lɔ ŋäc ŋu ma nak kɛ jɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham yɛn nuɔrä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham diɛŋ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Mä karɛ jɔlɛ kɛ lat ji̱n jaŋ ɣöö mi näk nɛy yɛ lo̱ŋu mɛ näk thuk duël kɛl näk nɛy kɔn nuɔrä mɔ lo̱ŋu. Mä ki̱n ɛ jɔl kɛ lat. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Mä lat nɛ ɣa̱c ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri bi tɛ mal liŋɛ ɛ gɔaa riɛt ɛ bä la̱r ji̱ mɛ ji̱n jaŋ liŋɛ jɛ wä ji̱thdu nyɔɔk kɛ liɛŋ bɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱ri ɣöö banɛ tɛ mal. Ji̱n kumɛ mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ South Sudan dääni rɔ yɛn ɛ jaŋ. Nyɔɔk kɛ liɛŋ ɛ riɛt mɛ bä nyɔɔk latdɛ. Mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ South Sudan. Dääni rɔ yɛn ɛ jaŋ. Dääni rɔ yɛn ɛ jaŋ mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ puc dääni rɔ yɛn ɛ jaŋ. Nyɔɔk kɛ liɛŋ bɛ nyɔnɛ kɛ la̱t bɛ nyɔnɛ kɛ rɛru kä bɛ kɛ rɛru. Mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ puc mɛ käp inɛ South Sudan kɛɛliw dääni rɔ yɛn ɛ jaŋ. Dääni jaŋ kɛnɛ kumɛ. Mä go̱o̱rɛ ɣöö bi na gɔw kä South Sudan dääni jaŋ kɛnɛ kumɛ. Ko jaŋ muc jɛ dee babɛ nä cɔl rɔ ɛ kumɛ. Liŋɛ gɔaa ji̱n ram mi ti kä Jubɛ ji̱n wä ti kä Jubɛ mɔ liŋɛ gɔaa ko ji̱n ci mi lɛ rɔɔdɛ cia ŋäc yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛn jaŋ ɛ kɔn dee SPLA ɛ kɔn dee SPLA, SPLA jaŋ. Ji̱n a nyuɔ̱th Parkul. Parkul jɛ SPLA mɛ ciɛ duun nuɔ̱ɔ̱r SPLA mɛ duun jaŋ bɛ dɔɔn lap ciör jan thil SPLA mɛ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ji̱n a lar Parkul cia nɛn. Ji̱n jaŋ mi go̱o̱ri ɣöö South Sudan ɛ bɛ gɔaa. Dääni jaŋ kɛnɛ kumɛ. Ko muc kɛ dɛy mɛynä. Cɔɔli kɛ ɛ kɛ South Sudan ɛ kɛnɛ kɛ caap. Ɛn jaŋ puɔ̱nydɛ. Muc kɛ kɛ dɛy mɛynä. A ji̱n ɛ kɛ caap. Muc kɛ kɛ dɛy mɛynä. A ji̱n ɛ kɛ caap dääni jɛ. Muc kɛ dee babä nä. Muc kɛ rɛth nhial wa kuath nuɔ̱ɔ̱rä wä bo. Kä ji̱n a ji̱n kumɛ. Kä nhɔk ni thok duël kɛl. Ma ji̱n a ji̱n kumɛ. Dääni rɔɔdu kɛ jaŋ. Bikɔ muc kɛ dee babä nä. Bi jaŋ muc dee babä nä ba yiëth. Ba gua̱a̱ wath ni jaŋ ba kɔ lar. Kä ma ji̱n rɛy inä kɔ. Ɛ ji̱n a ji̱n kumɛ. Woi rɔɔdu la bɔ jaŋ. Mëë dan kumɛ Thudan mɛ yi caap mɛ yi kɛ yiëë. Ɛn di bor puɔ̱nydɛ kɛ kɛn di bor ja̱a̱n mɛ cikɛ gaa yi kɛ nyieny. La cɔl ni Sultan ni bɛ kɛ jiɔ biakɛ ŋun la riɛw. Bɛ na wee ca nyaat a naŋ ni eti. Ɛ jɛ ni nyieny ni kɛ. Bi na wee ni eti ca ɣɔk kɛ naŋ. Ɛ jɛ ni nyieny ni kɛ. Bi na wee ni eti ca bɛl kɔ bä pɛ jɛ ni yiëë ni kɛ. Nɛy ti ca piny na mac jɛ ni yieen kɛ ti la tɛɛr kɛ cap. Bɛ kum bɛ kulɛ ben kɛ ganun ɛ wä ji̱n ci ŋa mac ɛ duɛru. Bɛ ŋa kam cuɔn bi na kulɛ nyuur cäŋ ɛ gɔaa. Ciɛ lär ji̱n jaŋ. La lo̱n ɣöö a ci ja̱ŋ cɛ wee nɛnɛ ŋäni a lɛl nɛ nuɔ̱ɔ̱r bi jiɛn bi na wä bo̱ kä ma nak kɛ rɔ̱ ja̱ŋ cikɛ wä bo̱. La lo̱n ɣöö ci mɛ teni bi jiɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r a wä na. Dirɛ wä ji̱n kumɛ bi nɛ bo̱o̱t kɛ ji̱ dirɛ wä tɛ South Sudan mɛ kɔn South Sudan thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Dirɛ wä go̱o̱r nɛ nɛ bia bä bo̱o̱t kɔn South Sudan ɛ pal a ko̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱rä kap a ko̱r cuɔ̱ŋ ba ko̱r, ba ko̱r kap cuɔ̱ŋ ci nɛ ŋäc. Ŋäc ni ja̱ŋ ram mi moc yi ma yɛ ja̱ŋ, ram no̱ŋ yi dɛ yɛ ja̱ŋ, ram mi moc yi kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ, ram mi käp kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ, ram mi teth kɛ amar ɛ ja̱ŋ. Ɛ kɔn kui̱ny nɛ mi̱eth kɔn ca ji̱ jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ti nɛ dee cɔl South Sudan kä ca mi South Sudan. Ci nɛ bi no̱o̱c ji̱. Ja̱ŋ te di nyi ŋuan ti lo̱ŋ nɛ yikɛ kä ji̱. Ji̱n kumɛ mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ piny ci ɣɔw kä te mal ɛ kumɛ la kumɛ mɛ ji̱n ɛ kumɛ la kumɛ ji̱n Kiir liɛŋ ɛ jɛ gɔaa ji̱n Kiir yɛn a dut. Kiir yɛn a dut kɛ go̱rgo̱ri. Yɛn ɛ kɔn yɛn ɛ kumɛ ɛ duundun ko tɛ thok ciëndun te dee pa̱ny ɛn ruëëc tɛ thok ciëndun. Ma yɛn ɛn te kä South Sudan kumɛ da̱a̱ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Nya jɛ riɛn ɛ cä la̱r yɛ mɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ da̱a̱ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Cuɔ la kuay rot yɛn wä dhiɛrɛ yɛn diaal wä dhiɛrɛ wä dhiɛrɛ difa ja̱ŋ wä dhiɛrɛ ŋu ja̱ŋ wä dhiɛrɛ mali yɛ ja̱ŋ wä dhara siadɛ kɛ ja̱ŋ da̱a̱ ɛ kumɛ kɛnɛ ja̱ŋ ɛ gath Junub diaal ɛ kɛ te thi̱n. Mi wɛɛ lɛl nɔŋ kum banɛ gɔw. Lakin mi wɛɛ lɛl lɛl ma ba bia wanɛ kuanyɛ kɛ kɔnɛ kɔn te nɔ kɔn nhiam ci nɛ bi nhɔ yɛ. Ba kɔ la cow. Ba kɔ da̱a̱n South Sudan bɛ da̱a̱k bia nɛn bɛ da̱a̱k South Sudan thiram bi nyuth thin. Ɛ bia kulɛ ŋɛɛr kɔ cɛ gan ca kuɔth thin gar nuɔrɛ mɛ. Gar ca kuɔth thin waya mɛ gar cɛ na dial jiɛ jiɛ. Bɛ jiɛ yɛn diaal cɛ bi jiɛ ram kɛɛl ba kɔ kuɔ yɛ bia liŋ. Kɛ kɔn kɔn naath cɛr nɛy kä gɔr nɛy kä ruac nɛy kä mi̱th nɛy kä lä nɛy ŋɔa diaal kä yieen ɛ yɛrɛ kɛ yɛ. Ca nɛy jak kɔn nuɔɔr kun nɛy dhal liŋ li̱th ɛ kulɛ bi la yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋa ni mɛr i̱. Ma go̱o̱rɛ ɣöö banɛ gɔw. Yɛn ja̱a̱ŋ. Da̱a̱ rɔ kɛ kumɛ. Kä ma yɛn wunä puc yɛn ja̱a̱ŋ yɛn wunä ŋa jɛ liɛŋ yɛn ja̱a̱ŋ. Ma yɛn wunä wä rɔ jɔw kumɛ. Ma yɛn wunä yɛn ja̱a̱ŋ. Wä rɔ jɔw kumɛ bia lap ja̱a̱ŋ. Ma yɛn wunä pany. A yɛn wunä yɛn ja̱a̱ŋ yɛn a yɛn wunä wä rɔ jɔw kumɛ. Ko ram mi no̱ŋ yɛ mäc, ram mi no̱ŋ yɛ dey, ya yɛn yɛ kapɛ dey. Yɛn ni yɛn duŋ thilɛ wä yɛn a yɛn nyol, duŋ thilɛ wä yɛn a yɛn nyol ti yɛ luɔt yɛn ja̱a̱ŋ ma thilɛ wä yɛn ja̱a̱ŋ ti yɛ luɔt. Der la cuɔ̱ŋ a ram mi mi̱th yɛ. Ɛ ba dey nööŋ ɛ kumɛ, bakɛ Uganda wä jör, ba der la nööŋ ni raan ni cia ŋu cia bäkɛ lap yɛn ma yɛn wunä. Yɛn ma yɛn wunä pany, te nɛ from 2013 mɛ te kɔn, te nɛ ko̱r kɛ yɛ. From 2013 ma cäŋ ti nɛ ko̱r kɛ yɛ. Thil ram bia mɛr. Mark my word, thil ram bia mɛr. Ɛ tɔk kɛ South Sudan nɔ. Tɔk kɛ kumɛ, tɔk kɛ kumɛ. Ɛ ji̱n ja̱ŋ. Muɔcɛ clear ɛ ɣöö ŋän, ɛ ŋän ja̱ŋ, kä ɛ ŋän kumɛ muɔcɛ clear. Muɔcɛ clear. But cu nɛ mɛ tɛkɛ kumɛ wä na kuany bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ wä na kuany ɛ South Sudan diɛl a lar kɛn bi nɛ da̱ŋ diɔk nööŋ kä nuɔ̱ɔ̱rɛ bi wä kɛn nɛn kɛ jɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c jɛ kɛn ilɛ ti. Cu kui̱ nɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɛ jɛ kɛn ilɛ ti. But kɔn bi nɛ kuɔ̱ɔ̱c ji̱ bɛ ŋɔam biɛ ŋa̱c ruɔ̱ŋ ŋa̱c nɛ yɛn puɔ̱. Biɛ ŋa̱c ruɔ̱ŋ ŋa̱c nɛ ruɔ̱ŋ wumɛ lɛ ti. Ji̱n ja̱ŋ. Kumɛ cɛ kumɛ ja̱a̱nɛ cuɛ la bä rɔ kuc dee kumɛ ŋa. Kɛ go̱o̱r kɛ kuän di wä kumɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Kumɛ cɛ rɔ la bɔl yɛ kumɛ ja̱a̱nɛ la camɛ lɔ jɛ ko̱ la camɛ ji̱ juac yɛ bä thi yɛ a yɛ bä thi mɛ camɛ yɛ na lo̱r kar kuɔth ni a yɛ kumɛ yɛ kumɛ dan ɛ kɔn cie nyɛ ŋu yan ɛ ku te rath thin ka i̱ jɛ. Min te kɛ rath thin nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal kɛ cie nyɛ ŋu kɛ rath ti thi wä dhir. Ji̱n lo̱r kar kuɔth. Kɛ cie nyɛ ŋu kɛ rath ti thi mi a bi kuɛn nyɛ thuk duel kɔn thi wä dhir ɛ pɛn di̱t kɛ ŋa̱c. Thuk duel nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn thi wä dhir ɛ mi a kueny nyit ɛ pɛn di̱t kɛ ŋa̱c. Thuk duel nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal ti kɔn thil wä dhir. Dara wala yɛn thuk duel ci nyɛ ŋu kɛ rɔ̱dɔ yɛn kɔn thi yɛ wä dhir ɛ kɛ wä cä la thiath ɛ biaŋ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ jiɛn kɛ ŋän ko̱o̱r a ca kɔn ga̱ra kɔn ji̱ pan ga̱ŋ ɛ ca thuk duel a ti ga̱ra cɛ ji̱ pan ga̱ŋ ɛ ca thuk duel dan kulɛ ga̱ra kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ti thil wä dhir. Ti thil kɛ ram ku represent dhatu. Ŋäc jɛ. Kɛ thuk duel dan ti thil kɛ wä dhir. Ɛ nyuɔ̱ŋ thil kɛ wä dhir. Nɛn dɔk dhatu thil kɛ wä dhir. Ɛ ŋa̱n tëë ni ŋuan thil wä dhir. Nɛn ji̱ käny pa̱ny kɛ thil kɛ wä dhir. Ɛ lo̱l ni pay la wä dhir kɛnɛ nyan na yɔ̱ŋ. La tekɛ nɛ wä nɔŋ ga̱ja̱. Nɛ wal kä cikɛ tek. Cɛ wä dhir nan der bä mɛn ɛ ca wä ɛ kɔn ciɛ nyaŋ wä canɛ wä tekɛ furtha. Te pɛnyɛ banɛ furtha lɛ furtha. Ɛ furtha du ji̱n kärɔadu cɛ dun ciɛ nyaŋ dun du ji̱n cam jɛ mɔ dun du ji̱n kärɔadu cɛ dun a diaal. Ji̱n ja̱ŋ liŋɛ gɔaa. Ɛ wec rɔw tɔw jɔ kumɛ ji̱n tɛ kumɛ mɛ ŋäc yi mɛn rɔɔdu. Mɛn ɛ kumɛ ti ci nɛ bi nhɔci. Thilɛ mɛ cɔal ɛ duɔl mɛ wä nɛ thi̱n mɛ ka nuɔ interest ka jɛ implement cɛ rɛ kɛ mɛ ca ja̱ŋ interest ca implement mɛ. For 13 years interest jäŋä tɛkɛ implementation. From now, go̱o̱nɛ 13 years bi interest nuɔrɛ bɛ tekɛ implementation nhɔa jɛ kɛ lo̱cɛ. Wanɛ gueth wanɛ thi̱n. Wanɛ gueth wanɛ thi̱n banɛ cɛ jiö South Sudan wal mi ruacɛ mi tɔ cɛ jiö South Sudan banɛ cuɔr yiër. Bi ram mɔ ŋäc kedɔ bi ram mɔ muc South Sudan dɛ. Banɛ cuɔr yiër ɛ South Sudan self liŋɛ gɔaa yɛn adut. Adut yɛn ɛ self liŋɛ ŋä gɔaa. South Sudan bakɔ cuɔr yiër tetdun. Nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa ji̱n adut. Adut self nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa. Xalin nɛ go̱o̱r nubza basit ba Arabi. Xaluni yɛn nuɔrɛ pal ŋä kɛ mä tɔl ar thok jɛl mɔy nɛ ŋä kɛ thäm cuɔrɛ bi jiɛn kɛ ŋuɔrɛ thok nuɔrɛ mɔy nɛ ŋä kɛ thäm tɛkɛ mä tɔt mɛ bä lar kɛ thok jɛl ar. Itu lo dɛrin intikabat. Dɛrin nas yamshu intikabat. Anas kula yamshu fi intikabat. Kuma kap. Ita adut dairin salam fi Junub Sudan ma kap. Ma fi zol barfud be salam. Ay zol bihib salam. Lanu salam da raha. Ay zol bihib salam. Inshallah kan keleb al wahid lo indak salam au bikun murtah binum. Inshallah kan keleb al wahid lo gultu lo indi salam ma gu binum. Lo ma gaid jada be hujar u binum. Ma fi zol bakrah salam fi al-alam da. Ma fi zol bakrah salam, hatta gash. Lo hu gaid fi bara be jow bitao bara, ma fi nar bahrigu, jow da, hu bigum murtah gash da. Hu bihib salam. Ma der yahrigu zatu. Hatta gash al wahid, hatta shajar da bihib naman yakun fi matara hu murtah, kida naman bikun akhdar. Hu fi salam. Ma fi zol bakrah salam. Ma fi haja fi zol bakrah salam. Ay haja fi alam da bihib salam. Salam da kelma helu. Lo gultu nas imshu intikabat ya adut. U ya gorgori. Tu dairin salam, nas imshu fi salam. Awal haja zol bayin min hawlu. Zol bayin hawlu. Zol bayin fi hawlu kida, bayin mahal lo gaid fogu. Bayin hal fi jow bita salam fi mahal ta gaid fogu. Fi Juba bitaka sair da, kingdom bita Juba, kingdom bita Mayardit, kingdom Mayardit fi Juba. Ita ya adut, gaid talif fogu be amni mushaddad. Salva bilif be 50 arabiya amni mushaddad. Fi amni? Fi salam fi Juba? Ma fi khof fi Juba, fi salam? Gaid tasal nafsak, ita adut, adut Salva kelma da ma shilak. Ita gaid tasal nafsak, gaid talga salam? Ma fi. Hatta fi Equatoria intu gaidin fogu da. Equatoriyin amulu share, lo fi zol ta Equatoria ja lela fi show da, khali amul share, ama shasimu baden, khali amul share le show bitai da. Equatoriyin tabanin. Nas Equatoria tabanin. Abda fi Nimule, fi Eastern Equatoria. Nimule de shalo. Ya adut, Nimule shalo. Shalo Denka be rijala min nas Equatoria, ma shalo be Hasana. Shalo be rijala, Nimule shalo be rijala ya adut. Lo ita ma fahim kalam de, lo kalam de ma gaid yakhush fi galbak, ya adut. Lo kalam de ma gaid yakhush fi galbak, asma, asma minni, lo ma fi zol galu lek. Lo ma fi zol galu lek ya adut, ma fi zol gal lek. Lo ma fi zol gal lek ya adut. Nas Nimule ma gaidin fi salam. Nas Nimule gal aradi bitahum. Taradum. Gaidin fi refugees camp. Fi zol tani gaid fi beledum. Fi salam? Fi salam fi Nimule? Ma fi salam. Denka bita Bor khalu mantiki bitahum, ralu fi Nimule be bagar bitahum. Da kalam kwes ya adut? Ya gorgori, da salam? Da salam ita dairu? Ya gorgori, da salam ita dairu? Sherikat. Sherikat, ismu sherikat da indu isim bita be rutan Baria. Da mantika bita Baria. Bono hasa kulu be rijala. Ma bono be insaniya. Shalo minum be rijala, gal da capital city ma bishilu be rijala. Indana hasa lo mashet Washington DC. Washington DC da mahal sagayir bas. Da warehouse shunu mahalat bagi da kulu bita nas. Washington DC sagayir da bas, yau capital bas. Lo ita dair ashan yakun fi salam, bas bikun haya amarat da, yau capital city. Haya amarat bas u makatib, min makatib bita haya amarat, lahadi haya amarat da bikun masul minu hukuma bas khalas. Ya mahal bikun fi ishlak bita bolis, ishlak kan de ya mahalat. Lakin bagi mahalat de kulu bita muwatinin bita Equatoria, bita Central Equatoria. Mahalat de kulu ya Adut de mahalat ta Central Equatoria. Ma tgul le ishtaret, ma tgul le ana biyet ashan di gurush, ma tgul di gurush ya gurush jibo min Denga, jibo min gaba, Junubi, bagi Junubi ma indum. Di ya gurush tu kwa rafenu min gaba, jaibinu tusribu amarat, tusribu aradi. Wa de gurush ta Junub Sudan. Ashan tagul der salam ya Adut. Ma Gorgor, asma kalami de kwes. Ana Gorgor takalam de, gulta wallahi derin ikun ma fi zol yaktul zol, shakil zol, ashan ikun fi salam. Fi Wau. Sametu Wan Achol. Wau sakit, Wau al wahid da. Sametu Wan Achol. Biga bela ta Achol miten? Wau de ma bita Wau, fi nas bita samu Wau gaidin. Mush galatu sametu Wan Achol? Fi samu glo kulu saknin fogu Denka galatu wala la? Amshi arja ayin barak ya Adut. As kun muwatin bas. Amshi arja shuf Wau de kef. Amshi arja shuf muwatinin bita Wau saknin kef ya Adut. Wa ya Salfa. Wa ya Gorgori. Shufu muwatinin al gaidin fi Wau saknin kef. Asliyin ta Wau. Bigu lajin juwa Wau. Amshi fi Malakal. Shuf Shuluk saknin fi maaskarat, Shuluk nas al beled saknin fi maaskarat. Der salam? Shuluk gaidin fi maaskarat, der salam? Shuluk gaidin fi maaskarat, der salam? Der salam ita deru? Nuer fi Ethiopia, shetatu kulu, fi Uganda, fi Kenya, shetatu. De yatu salam ita deru, ya Adut? De yatu intikhabat ita deru? Kaya, itu shiltu. Kaya al wahid da. Shiltu banetu khashum Kaya kulu, Salva Matuk bana, bana be dakakin, Kaya de kulu Denka gaidin fogu shiltu. Nas Kaya de yimshu lekun wen, ma indum yal? Ma indum yal yabnu hajat de? Tagul le der salam ya Adut? Khalak Salva Matuk. Khalak ita. Khalak al adda ummak le Salva Kiir. Ya Adut. Ya Adut. Wa ya Gorgori. Khalkum Salva Matuk, mush shal al Kaya de kulu suk ta Kaya, lo kadab, amshu suk ta Kaya, khali sawuru. Bilgu da be hotelat ta Salva Matuk. Mush shalu khalak? Der tagul le gal derin intikhabat, derin salam fi Junub Sudan. Ita mudammir nas, shal hajat, ma gaid tayin hawlak. Al hajat al ita amultu le nas, yagul nas gal taalu warai. Yiju warak kef? Nas ibot le kef? Hata de bas ana gaid nahki lek Equatoria wa Ala Nil wa Bahar al Ghazal. Nas kulu tabanin. Bara min Nuer ta gaid tulum kulu yom de. Le gal nas mashin intikhabat. Hagag di ta gaid tadfinu wen ya Adut? Tagul fi intikhabat fi Junub Sudan. Haja ta gaid tadfinu wen? Bara min al wazarat. Min wazir al difa le wazir shinu le khafir le iza le wen wen. De kulu Denka. Nafs al istimar al gumna fiu min Arab. Nafs al istimar al jibtuna lahu. Wallahi inshallah yakhud maana kam 20 sana lisa nahna binaharibkum. Lisa nahna binaharibkum. Hatta lo akhad maana kam 20 sana, we will never set our voice down. Ma binaskutu ya Adut. Ma hanaskutu. Wa ma hatagdar tasakkitna. Nihna Junubin, ma hatagdar tasakkitna. Ima dawla de itfartak fi yadakum. Ima lo derin tasallahu dawla da, agadu barakum intu Denka. Shufu al hajat amaltu le Junubin da. Shuftu maana al jibtu le Junubin da, agadu barakum. Lisa ya Adut, wa ya hajat al amaltu intu Denka, lisa anina aishin min ribeny le ribeny. Anina aishin tar le tar. Ma fi salam bainatna, illa waqt al hagiga yazhar. Nihna Nuer binihibu hagiga yazhar. Kataltuna le fi 2013? Amalna lekum shunu ka gabila? Adut, ita ma khala Gorgori. Kalam gaid tagul social media, wala khali nas yarja fi salam, nas yarja salam, anta gaid takul barak. Kalas bijibu lek akil fi tarabeza kulu yom, binajidu lek, bijibu lek, bitakul. Ita shaif fi salam? Ma fi salam. Muwatinin de fi kam bimutu be jo asa jo Juba. Fi kam bimutu be jo. Shata lo bigid ayan tajir Uganda. Lo bigid ayan tajir Kampala. Lo bigid ayan tamshi fi, taji fi Europa. Lo bigid ayan tamshi ayi mahal. Lakin al miskin al ma gadir yamshi musaifa jo Juba da. Miskin al baganu be dawa expire. U be mut da. Miskin gaid yamut fi Masir. Miskin gaid yamut fi Uganda. Tarif kam dafanuhum fi Uganda? Tarif kam dafanuhum fi Kenya? Tarif kam dafanuhum fi Ethiopia? Tarif kam dafanuhum fi Sudan? Wa ita gaid murta gaid takul ya dud. De dam nas al gaid takulu de. Yes. Rabbana bigi baid. Ma Junubin, ana binarif inu Rabbana bigi baid. Al hak bigi baid. Al kidib ya bigi garib. Nina shaifinu. Lakin ma hanaskut. Nina nas al hak. Lisa nina hanatkalam an al hak. Lanu al hak bigi baid, al kidib bigi garib. Agrab haja bigi kidib. Hatta nama nas zatu bigu yimshi maakun fi kidib ya dud. Hatta janak mumkin yagul lak ana ayan. Hatta martak mumkin yagul lak janak mat. Bigi nas bigi kadibu. Hatta Nuer al ma kanu kadabin bigi kadibu, nam bigi yagul, wallahi tasallu ashani, sallu lay, ashan ikun da kun karsha. Ya akhi ana asalli ashan ana ikun di butun. Hatta al kidib alamtu nas lehu ya Dinka. Alamtu Junubin be kidib. Hatta Junubin al ma kanu kadabin alamtuhum kidib. Nuer zaman kan ramz bita hagiga. Nuer lo amal haja kab bigulu zol ana amaltu. Jalaba barif Nuer kwais. Arab del wal Inglis barfu Nuer. Nuer ma indu kidib. Nuer katalak bigul lak ana katalta zol, lo kataltu indi hak, shala yaktulu. Bala arfu nak ran ke chonde. Wur liwu ke chondu. Ŋa yin wur kai kai. Ay, wallahi ya wen ane, tira ma ya ne, kai kai. Ya ŋua ya na ŋi̱i̱c kɛ kac yɛn ja̱a̱ŋ, cia na ŋi̱i̱c kɛ kac ya ŋua yin a diaal ni. Ya ŋua ciek ben yɔ ben cɔw de yɔrä kɛ wala yɛ ŋɛn puɔ̱ny de tɛ juey ta̱a̱n ɛ tɔ̱ yɛ. Cia na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä ma ci kac la kac. Ma nas. Ya ŋua kac kac ben jɛ, ay, puɔ̱ny de tɛ juey. Ay, ɛn liɛwä. Kä cɛ li̱w. Ca wä tɛ ciek kɛl. Kä East Africa wänä mɔ. Ka ŋäc Kampala, ka ŋäc Nairobi. Kɛ East Africa wänä mɔ. Kɛ go̱o̱rɛ yio̱w ti wee jɛ wee lɛn ɛ kuakɛ ti kɔn wee rɔ mi kɛ riöp kɛ go̱o̱rɛ wee miɛm wee rɔ kuɛ car mɛ kuakɛ man kɛ ti cɔwdɛ kɛ Jubɛ. Cuɛ cɔwdɛ kulɛ jiön nɛ ŋän ni jɛ ni yio̱w ci gatdɛ yɛ li̱w. Gatdɛ jɛ a duel wal yɛ li̱w duel wal. Cuɛ rɔ mɛ wee a yieth rɔ kɛ piny a yio̱w cɛ gat yath piny ci gat li̱w. Ɛ gatdɛ pany ti yio̱w ni ba kuny nɛ jɛ gat cɛ li̱w. Ɛn ta̱a̱ di pany nyin dit yio̱w ja̱. Wä jɛ kä yio̱w cɔwdɛ kɛ wee ci gatdɛ li̱w. Kɛ wä jɛ kä yio̱w cɔwdɛ. Ni kä Jubɛ ci gat ba gat wä kuny. Gat kä li̱w yɛn kɛl. Lakin guess what, ko cɛ lar yi gat li̱w. Gat kä tekɛ ithbo yio̱w gat li̱w. Kä gat thilɛ juey. Ko yɛ yio̱w tëë kɔn yɛ go̱o̱r yɛ kɛ naŋ kɛ wur yi gat li̱w. Gat kä tekɛ ithbo yio̱w gat li̱w. Kac mä bey, mä bey, mä bey, mä bey, mä ca ŋi̱i̱c na ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ca nuɔɔrɛ a ŋi̱i̱c kac ci nuɔɔrɛ, nuɔɔr latdɛ kac. Rɛ ga̱a̱c ko̱ wur mi di̱t ku tikɛ lɛ bo̱o̱r. Latdɛ kac mä bo̱o̱r, mä bo̱o̱r, mä bo̱o̱r, mä cieŋ na ji̱n ca latdɛ wun nuɔɔrɛ mä yi dɔŋ. Lat jɛ rɛ ga̱a̱c ko̱. Gat wä may. Wun nuɔɔrä mɛ ci pi̱i̱th rɛy nuɔɔrä mɛ ci te rɛy dɔaar. Latdɛ kac mä bo̱o̱r mä ca dee mɛ latdɛ wun nuɔɔrä mëë wal. Lo̱l gat kuɔth kɛ gaat da̱a̱m bä kɛl. Latdɛ kac mä ka̱mä latdɛ wun nuɔɔrä wal kä. Pa̱a̱r kol tɛnɛ gaat kɛ da̱a̱m bä kɛl. Wɛrɛ kuakɛ kuän. Kɛnɛ wä lo̱w wä bɛ wä ji̱ wä Blue House ba ji̱ wä lat ja̱a̱ŋ jiäk kä Blue House. Wur mi nakä ji̱ kɛ cuɔ̱ŋni ma ji̱ nakä mi nakä jɛ Puɔ̱t Ka̱a̱k ma wur. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Puɔ̱t Ka̱a̱k mi nakä jɛ wur. Kä bɛ li̱w la wur Puɔ̱t Ka̱a̱k. Ko lɔcɛ mɛ nuɔɔr. Nuɔɔr di kɛl kɛ duɔth ba duɔth kɛl kɛ. Nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä kɛnɛ ma nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä. Ma nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä. Ta̱a̱ män wä di nyin gua̱t di gɔw di ti ji̱ thuɔl la lar ŋä thuɔl raan bi raan wee dee tuaŋ ŋä ni cɛ ŋä cuir. Go̱o̱rɛ jɛn a rɛw kɛ jɛn a dhil tɛm mi wakɔ. Dee lar ŋäni wɛ kɔ bäkɛ ja̱a̱m tekɛ ŋä ko ŋa̱c jɛ wä thuɔ̱k lat ɛmɔ. Ko tɛ män wä ti ŋot ti tekɛ thuɔ̱k kä tekɛ wun ti ŋot lat kɛ thuɔ̱k kɛn. Mi ca yɔr kä raan kä Nairobi, a yɔr kä raan kä Kiir, a yɔr kä raan Olbui, a yɔr kä raan kä Libya. Ɛŋä jiök a tɔaŋ ŋän cɛ ŋä cuer näkä jɔw la ŋa̱c jɛ ram ɔ kɛ yiëë kuɔth in te ŋa̱c jɛ ram ɔ cɛ mɛn ŋä. Cäŋ mi duɔth kä gaatkä la thop jɛ. Cäŋ bä duɔth kä gaatkä bi cäŋ ba rɛ bɛ thop. Ko ŋa̱c jɛ yiëë in ruac kɛ jɛ mi lat ni thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ a ilɛ thuɔ̱k. Kä ŋi̱i̱ŋ a ja̱a̱ŋ kɛ kac. A yɛn ciɛn thäl pa ti cia tuɔɔk bia naŋ ŋi̱i̱c kɛ kac. Yɛn ja̱a̱ŋ yɛn ya tuɔɔk bia naŋ ŋi̱i̱c kac. Yɛn a pɛl. Wi̱c muɔ̱n jɛ wala thilɛ ko̱r in South Sudan gɔw nɛy wala nɛ nyin ani nyin ti̱i̱t wala nuɔrä diaal kɛ ji̱ dɔaar. Nuɔrä diaal dee kɛ ji̱ dɔaar ni kä mɔ tɛɛrɛ mɔ kä mɔ nuɔrä mɔ cɔl kɛ ni di kɔn nyin kɛ na kɛ ji̱ dɔaar ɔ lo̱r gar kuɔth. Kä ni kɔn kulɛ kä jɛn kuɛl rani kɛ kä nuɔr. Jɛ jiɔni yiɛ yɛn ni kɔn te kä Jubɛ ji̱n a dut mi go̱o̱ri mal. Mi go̱o̱ri mal kä South Sudan. Nyuuri yɛn guur thieyɛ mëë näk na kɛ 83 yɛ lo̱ŋu. Bɛ lar ji̱ mi näk a ja̱a̱. Biɛ jɛ biɛ wä tuɔɔni jɔw. Bi kulɛ ben kä 91. Biɛ kulɛ bä thieen kä mëë nak kɛ ja̱a̱m buɔɔr ŋu. Bɛ i̱ kuën thuɔ̱k kɛ ɣöö guur jɛ ram ni mëë la näk na. Bɛ i̱ kuën thuɔ̱k jiöni jɛ gua̱a̱ mɛ lo̱k kɛ nuäärä mɛ lo̱k guɔ̱ɔ̱r di̱i̱n nyuɔ̱ɔ̱rä yɛn ɛ jɛ guur ji̱n a dut. Ji̱n a dut nyuɔ̱ɔ̱rä yɛn ɛ jɛ guur ɛ kä nä kärɛ kɛ wuc yɛn ɛ pa̱ny cɛ ŋɔa kui̱. Lakin ka mɛ ŋot ɛ ŋäc ɛ ŋɔa nyuɔ̱ɔ̱rä ji̱ dee baba nuɔ̱ɔ̱r ni lo̱k kɛ nuäärä mɛ lo̱ŋu. Päl kac päl ŋu baba lɛn ŋä thuɔ̱k kɛ ɣöö ŋän bi duɔth ŋän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi duɔth ŋän kɛ adu ŋän a dut. Lɛn ŋä thuɔ̱k ɛŋu mɛ lo̱k kɛ nuäärä kä ji̱. Mɛ tɛ̈r kɛ waya mi mɛ luŋu. Tëë rɔ yɛn ja̱a̱ŋ kɔn yɛn go̱rɛ mal. Mɛ lo̱kɛ ɛ waya mi mɔ luŋu. Bia jiɛ luɔc jɔw bia lo̱c jɔw na math. Bia kä jiɛn duɔ̱rkun. Raan mi kir lun kä rɔadu cakɔ ji̱ bi luuk kɔn. Bi rɔ jɔl kɛ luw. Ji̱n a dut yɛn guur bia rɔ jɔl kɛ luw. Bia nɛ kulɛ bä luw. Kɔ mɛsɛ mɛ tiathin. Bia rɔ jɔl kɛ luw ji̱n a dut yɛn guur bia luw. Bia na kulɛ bä luw. Ma wan cia wan. Ma kac tia kac. Yɛn cieŋ kiɛɛr ma ŋu bia rɔ nyuur yɛn cieŋ kiɛɛr bia wä kɔn ni ca kɛ päl ti̱ti̱ yɛn yɛn kɔn ca lɛ kä ŋɔak arɛ ca kɛ duer bia na kulɛ bä lar ma lec. Bia na kulɛ bä lar ma lec. Bia na kulɛ bä lar ma lec. Question kɔn wärä ba yɛ päläkä. Dee kɔ yɛ luäŋ päläkä kɔn wärä. Question lɛ rɔ dee kɔ yɛ luäŋ päläkä kɔn wärä. Kɔn wärä pal kɔ raan kä mɛ cɛ duɛrɛ mɛ cɛ lar. Ba cakɔ ram mä jɛn ɛ ban nyieny kɔn ji̱ bi ɛ bi surrender kä ŋä cakɔ jɛ nhɔk. Cakɔ surrender ram kua surrender kä jɛ kä ruaadɛ bɛ nyɔl lo̱c yɛ gɔaa. Ram mi kua surrender kä jɛ kä ruaadɛ ɛ Kuoth ro̱o̱ nhial. Nyaŋä liɛŋ ɛ gɔaa. Ram mi kua kɔ surrender kä jɛ kä ruaadɛ ɛ Kuoth ro̱o̱ nhial, Kuoth in ca na min te käp yiëë nath. Jɛ ram mi kua surrender kä jɛ. Kä duŋ ŋa̱c kɔ gua̱a̱dɛ bɛ nyɔn kɛ repeat kä jɛ ma kɔ gua̱a̱dɛ ɛ Kuoth dee kɔ jɛ thiec. Bɛ lar yɛ gɔaa liɛŋ ŋä. Ma ji̱n a dut ɛn in guiy i̱ wä South Sudan ni biɛ lar kɛ biɛ lar yɛn guur thier yɛn guur. Wä riɛk mɛ bɛ ni kä bɛ di kä tuɔɔk ɛ di bɛ lar ji̱ guur. I̱ mal kɔ te yɛ kɛɛl.